ಅಮೆರಿಕ ಮೊಳ್ಳೆಂಚ ಬಗುಲ್ಯಾನ್ who what name name what name? My name. Ah. My name is Ravina. Uh-huh. But my dad, Uh-huh. he calls me Chinky. ದಾದಗೆ ದಾದ ಬಂದ್ಯಾಲ? ಎನ್ನ ಮಗಳನ ಪುದರ್ ರವೀನಾ ಪಂದ್. ಯಾನ್ ಮಾತ್ರ ಮೋಕೆಡ್ ಚಿಂಕಿಂದ ಲೆಪ್ಪುನು ಮೋನ ಪಂಡ್. ಚಿಂಕಿ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ, America America in the India, America in the India ನಿಕ್ಕು ಎದ್ದೆ ಓ ಎದ್ದೆ ನಿಕ್ಕು? India is good, uncle. Huh? Nice place, Uh-huh. good location, beautiful sceneries. Uh-huh. But still, uncle, you know what? Uh-huh. I like America very much. America is good. Uh-huh. Big residence in one compound, Uh-huh. many beautiful countries. Uh-huh. And you know what? Like Uh-huh. New York, California, Washington. Washington washing machine, Wellington welding machine, BP ML gold ಗಿಲ್ಬೀಸ್. ಆ ದಾದ ಬಗ್ಲೋಲ, ಯಾನ್ ದಾದ ಪಾತಿರುವೆನ, ಇಂಬೆ ದಾದ ಈ ಫೋರ್ ಮಂಡೆ ಕೆಬಿ ಕೊರ್ಪೇನ, ದೇವರಿಗೇ ಗೊತ್ತು.